Amebo wey I wan talk wetin 100 naira fit make police people do for Naija, because if you no fit separate 100 naira from police people, you no fit just comot them. They be like say they be twins, because this thing wey just happen, e be like say e dey pain me for mind. One woman wey be Rukayat Salami, wey be fashion designer, right now the woman dey hospital. She dey hospital, and they say as she dey hospital so, na so she dey piss o, dey do everything for that hospital bed. Who cause this kind thing? Na police people for Lagos State, na dem cause am. The state police command, na four men of police, four men wey dey for police uniform. This one no be say person or na fake police, this one original police. This man o, say and him wife, they just dey come back from where they go see their in-law, Ikorodu side, Ikorodu area for Lagos. As they come dey go see their in-law, they come dey come back around for night. Na im they dey come back. They say before they pass, they see police and some police people and okada people and keke napep people, they dey argue. So him come drive, they come pass the keke napep man, they come see make they pass. As they pass, na him wife begin dey shout say she wan drink water, she wan drink water, she wan come dey shout. Na him husband say wetin dey do am? Na him husband come check am, come see say blood dey come out for the wife belle. Na he come look him wife, he come see say e come be like say they carry like something like a stick shook him wife belle. Na so he come see say a big wound dey there. Police don shoot him wife. Na the man come vex, come come out for the motor. So he come go meet the police people say, "Una don shoot my wife," because they say as they dey move, na they hear the gun wey they shoot. He say, "Una don shoot my wife. Gun wey una shoot for up, una don shoot my wife." He say make these police people rush go help this woman. They begin dey beat the man. They begin dey argue. As they argue, they begin dey beat the man. Na so they carry gun hit the man for head. The man blood come dey come. E be like say those police people, they mean am. This man, him name na Ibrahim, the husband of Rukayat. E be like say blood dey hungry them to see that day. Maybe don tey when they see red color. So e dey hungry them. Na so they beat this man like say even small pikin, I no go fit say beat am like small pikin. They beat am like say him be ewure, him be goat. Come give am wound for head. Man get wound for head. Him wife get gun wey they shoot am, bullet dey for him belle. Papa and mama of four children. As this thing come happen, and e happen around 8:30 for night. Na e happen. He say as him dey complain, dey complain, dey cry, he no know wetin he wan do. Na so these people, these police people drive comot with the small bus wey they carry. Because of 100 naira. Because of 100 naira, these police people shoot. And na this the same thing wey they talk for wetin happen for last year. They shoot, they no shoot, people die. The people no die, people die, people no. As in, the story don too much. Say this one now no be example. We go fit shoot because of 100 naira. Now this man now, if I say carry him wife go for Ikorodu General Hospital, they reject am because of bed no dey. We still dey talk about police own. Now General Hospital, no bed for General Hospital. Na him person come tell them say, "Ah, make una dey go LASUTH o, una go see bed there." Hospital again, no bed for hospital. Person go dey die, you go reach hospital, they go tell you say no bed. If you enter General Hospital sef, you go open mouth because you go see some pregnant women sef wey na mat they go put. As in, I no know wetin, I no know the kind thing wey I wan talk wey dey happen for this country. 'Cause if you dey talk about no food, fuel, you go say fuel, they wan increase fuel. You go say gas cost. Hospital sef no be place wey person wey dey sick go fit go there. If you go there sef, another sickness na im go follow am. Depression go with frustration go follow am. General Hospital na the cheapest place, na where better better doctors dey, but the nurses sef na another problem for person. Okay, na him come carry wife go LASUTH. Na for that place they come do am X-ray. X-ray na that thing wey they go take see person body. No be, they come see inside of the person body. They come see say na two bullets na im dey the woman belle. Na im they come do surgery, operation, comot one, e come remain one. The doctor say, ah, they go give the wife antibiotics. You know those medicine wey if something wey strong dey worry you, na that thing dey kill am, e dey kill am like say you dey grind tomato with mortar. Say na that, say they go give antibiotics. Say na antibiotics na im go dissolve, go dey grind that bullet small small. Maybe the woman go comot am from bum or go comot am for urine dem, for piss dem. Now this man say he no go gree. Say this thing, as him wife dey now, him wife don turn to, I no know, him wife na where she sit down, na him she dey wee wee, na him she dey piss, na him she dey shit. im wife, say na im wife life just dey 50-50. Like, e just pray make im wife dey alive, because they say even blood don enter her chest. 100 naira wey person, even you wan buy drink now, drink no be 100 naira. Drink no be 100 naira. Even if you get some things wey you wan buy now, 100 naira no go fit buy am. Na im police go fit carry gun shoot for up because of 100 naira. Una come shoot person, come shoot am finish, una still get mind leave the person just waka.